Yek yek yek. Em dest pê kin sayê? I don't think so. I think- Can you make it a bit louder? Hûn hemû bi xêr hatîn. Îro şerefeke mezin e bi rastî ji me re em hadir bibin li daweta Ferîda û Nezhan. Piştî van mianata û vê fermana ke bi ser me de hatî bi rastî ev qeweteke gelekê mezin e em rabine ser xwe dîsa em em bibine pişta van jêg re. Ez destxweşiyê li we dikim heke we ev riya dûr kêşa û hûn hatin hadir bûn cemaetê di me di Êzîdiya û dû re cemaetê di ecnebiya dike hatîn gelek jî ji gelek dewleta hatin hem ji Portugal hem cemaetê di ICMP Lijne Duweliyê li Şûnil Mefqûdîn ji Lahayê hatîne zehmet kêşayne hatîne vê derê ev jî damekî gelekê mezin e bi rastî ji mujtemeyê Êzîdî re û ji me hemû kare. Good evening. Îvara bi xêr. My name's Holly Johnston and I've travelled from France to be here this evening. Navê min Holly Johnson e, ez ji Fransa hatîme vê var kes li vir hadir bibim. I've worked with displaced, and, displaced Yazidis in, in Greece for the past year, so it's a real honour for me to be here this evening and to join in the celebrations. Ji ez berî niha li nêv Nazihê dê Êzdiya de şixulî ma û hewlandî ez misaeda wan bikim û ji îro ez li vê derê jî hadir bûm. I wish the newlyweds, Farida and Nazan, a long and happy life together, and I will introduce the three speakers that will be preparing speeches this evening. I can't hear you clearly actually. Can I have the paper? I can't hear you clearly. Okay. Where you are now? Here. Here? Okay. Okay. You can start. I wish the newlyweds a long and happy life together, and I will be introducing the speakers for this evening. Min divê bi rastî ez dixwazim heyateke dirîj û bi xweşî her du vêg re bibuhirînin û ez ê vê heflê qedimînim. So our first speaker is Saeed Qasim Suleiman, who, along with several others that are here, has spent a long time working on preparing the wedding and organizing everything, and he's going to speak on behalf of the newly married couple. Ê berê ke wê peyvê Saîd Qasim êka gelek zehmet kêşayî heta ev hefle neziman ji dîl Nezhan û Ferîda ve. Îvara we hemû bi xêr, hûn hemû ser sera û ser çava hatin, bi navê xwişka xwe Ferîda û bi navê Nezhan. Ez bi xêr hatina we hemû dikim, gelek memnûnê we me yek bi yek, vê rêya dûr hûn hatîne. Ev xweya dike ka hûn dema we ji xwişka Ferîda û Nezhan û aîlê wan re, bi navê birayê zava, bi navê navê aîlê wan. Ez bi xêr hatina we hemû dikim, îşela ev xêr û xweşî wê li deriyê we hemû be û îşela ev nexweşî careke dî bi serê miletê me neyê. Ez hîvî dikim hûn hemû dema xwişka Ferîda û Naciyatê dî hemû bikin, îşela carê bê mal û komel û minezemêt Êzdiya wê bitir dema xwişkê me Naciya dakin bi rastî jî liyen karêka û dikin karekî pîroza ji qibel me Êzdiya hemû dikin. Ev dawet wextê me dest pê kirî ez nûberê bi tinê bûm bes dîsa jî komeka keç û xortê Êzdiya arî min kirin û me pêk re mihawile kir em cizekî ji vê dawetê tertîb bikin bes dîsa jî ekem bibînim xwişka xwe Ferîda û Nezhan bi kêf bi tinê hedefa me ew e em wan bi kêf bibînin. İnşallah ew naciyatê me dî jî hemû me dawatê wan dibîn û ez hîvî dikim Êzdiyê me dî keç û xwişk û dakê me li destê Daeş de rojekê hemû xelas bin û hezar rehme li gora her şehîdekî bê min divê ez bîjme xwişka Ferîda û ez bîjme hemû naciyata em birayê weyne û û ne bi tinê ne û Êzdî hemû pişta weyne careke dî ev keç û xortê dike dema vê dawetê kirî û em saeda me kirî her şeş hozanvanê dike hatîn tetawe tehanî vîdyo û gelek birader û hevalê diye spasiya hemû dikim. Ez ê tiştekî gelekê kurt bi îngilîzî ji ber mêvanê me îngilîzî peyvin bêjim û di şexs tinê peyvin ez serê we gîj nakim ez zanim û hemû divê hûn dîlanê bikin û hûn hatîne xweşiyekê bibin vê cam serê we gîj nakin. Gelek gelek memnûn careke dî we rêya dûr û dirêj kêşayî. Ladies and gentlemen, Ladies and gentlemen, thank you very much for being here tonight. It's a great honor and a pleasure to celebrate Farida and Nazhan's wedding. On behalf of Farida and Nazhan and their families, I would like to welcome all of you, especially our guests from different countries who take all the way to make you to come from Netherlands, from Switzerland, from Portugal, from UK, and many other countries. We are grateful that you are here and supporting Farida and other survivors. The purpose of organizing this wedding that I just would like to see my sister Farida happy and smiling. This is the only thing that we want to do, and I hope there will be such more support for all the survivors and other organizations and other people that are gonna support more Yazidi survivors. I hope justice will be soon for all Yazidis and for all victims, especially for survivors. We are all together fighting with our international friends who are supporting Yazidi case. Hopefully, Yazidi genocide will be recognized soon, and this is the aim that all Farida and other survivors is doing. This is the campaign what they are doing. Maybe some of you gonna ask how you started to organize this event or this wedding. It was only because I have seen Farida crying and suffering like more than 100 times during her campaign, asking international community to bring ISIS to justice. I just want to see her smiling and happy. I would like to thank all those who support this wedding, especially Mr. Bashir Korea and also another lady from Netherlands who collected some donation and didn't want her name to be mentioned. Her family is with us tonight. I would like to tell you thank you very much, and also I would like to thank all Yazidi youth who are organizing this wedding with us, and six singers is here tonight, and also Tahani Video and all everyone, everybody. I wish this happiness and this beautiful wedding will be in all your houses and home, and I will see more survivors enjoying their life and better life. Today is International Peace Day. I wish you all peace and love. And as my Yazidi religion teach me to ask and pray for others and there for myself, I pray for all of you, and I wish all of you will live in peace together. Thank you very much. برای زافاوت شدیش. Nuha برای زاوا مازن بلا کەرەم کە پەیڤا خۆ بیژێ. یابا از غلامتیا و همات کم و همو سر سری مهاتون سر چاوه می و دعوت نه دعوت مبتنه و دعوت و هموایا ون همو چاوه منن و همو روح منن و از غلامتیا و همات کم و بالاخص عشیره عزویا سر سری می و سر چاوه می تفهم کر مالا منا مالا منا و باب منا و داکا منا و بخاطرت خوشکا me خوشکا me و ژن برام فریدا و بخاطر برای منی هێژە نەسهان و سپاسیا و هەموات کەم و سپاسیا سعیدت کەم و هەکا ئەفچی کێشایی و سپاسیا و هەموات کەم و هەموو برای منن و چ کەسێ هاتی نە عەزۆیی ئەس نەش عەزۆیارەت بیژم چ کەسێ هاتی چ عەزۆیی بێ و چ شەرکی بێ و چ ئالدەخی بێ و چ دنایی بێ و چ جوانا بێ و چ هەسکی بێ هون هەموو سەرسەرێ مەهات و سەر چاوێ مەهاتن هون هەموو برای منن و ئەس غولامتیاوە هەموات کەم و ڤیا خۆدێ سەر چاوێ. Please welcome our next speaker, Vera Padberg. Vera is going to speak on behalf of Amal Clooney and her legal team as the legal assistant to Mrs. Clooney. نها فيرا بات بيري ممثلة أمل كولوني فريق قانوني کەلسەر قەدیا ئێزیدیات شغڵێ بلا کەرەمکە بێ پەیڤا خۆ بیژێ. Good evening, everyone. ئیڤارا هەموو کا بخێر. Dear Farida and Nazan, on behalf of Amal Clooney and the whole team, I would like to warmly congratulate you on your beautiful wedding today. Ferîda û Nezhan min divê ji dala Emel Clooney û ferîqê kel ser qediya Êzdiya şixulê hemûkê ez pîrozî bikim daweta we. As this is a wedding celebration, and I know that everyone would much rather be eating and dancing, I promise to keep it short. But I'm deeply honored to have been invited to attend your wedding and to say a few words on behalf of Amal Clooney and her legal team, of which I'm part. Bjê ezanim ev daweteka hemû kat vê dîlanê bikin û xwarinê bixwin. Bjê ji ber wêkê ez ê peyva xwe muxteser ji we re bîjim. Dibêje ez şerefeke gelekê mezin ji min re bi rastî hatirbûna min li vê derê ji dal ferîqê qanûnî re û ji dîl Emel Clooney ve. Amal Clooney is the lawyer for various Yazidi survivors, including Nadia Murad and to the NGO Yazda. Sorry. Emel Clooney محامیە قانونیە gelekê ji dehayê Êzîdiya ji wan Nadia Murad û gelekê ji dehayê dî û Yezda. As a team, we've had the pleasure to meet and work with a lot of you, including Farida, Saeed, and many others I see among you today. Bjê ka ferîq em gelekê bihişqin ka em me ew dîtin ew eşxas Ferîda û Seîd û eşxasê dî li nêvî mujtemeyî de îro. Our objective is to hold ISIS to account for the international crimes they committed against the Yazidis in Iraq and in Syria, not only on behalf of specific victims we represent, but on the broader Yazidi community as a whole. Bjê em li ser qediya Êzdiya şixulin li hemû cîhane bes li Iraqê, li Sûriye û her cihekî heke muanatê Êzîdiya hebin û dîfaî ji qediya Êzdiya re divê em dikin. As a first priority, Amal has urged the United Nations for months to establish a UN investigation into ISIS crimes in Iraq. And exactly one year ago today, the UN Security Council in New York finally established this international investigative team. Bjê ka ewlewiye ji me re tiştê herî muhimtir ew bû em li ser dişixulîn kem zextekî bikine ser Umemul Mutehîda de ke ferîqekî çêkin ferîqekî tehqîqa duwelî heke ser ceraîmê dike li Iraqê çêbûyîn didî Êzîdiya. Bjê ew ferîq hate çêkirin û ew ferîqê qewet li ser qediya Êzîdiya şixulê ji nopî ve. The team has the power to gather evidence of ISIS crimes against the Yazidis, exhume mass graves, interview survivors, and collect documentary evidence on the ground in Iraq. Bjê ferîqê şixulê tehqîqê wê ête vekirin didî Daeş muqabilatê bi naciyata êne kirin û ew edile wê êne kom kirin. The UN team officially started its work this summer, and we are in close contact with its head, Mr. Karim Khan, and will represent the Yazidi interests as the investigation progresses. Bjê ferîqê Umemul Mutehîda ji vê havînê de dest pê kiriye û dibêje em bi reîsê wî ferîqê re em nîzîkî wî ne em vî re dişixulin ew jî Seyid Kerîm Xan em temtîliya mujtemeyê Êzdî dikin û înşallah wê berûpêş çav qediye. We have also assisted Yazda to gather and analyze evidence of ISIS crimes. We will continue to do so and will share this evidence with national and international prosecutors as appropriate, with a view to opening investigations into ISIS militants. Bjê em saada ferîqê Yezda dikin heke van delaîla kom bikin didî Daeş û bjê em ê mustemir bin li ser vî tiştî li ser mistewayê duwelî jî Daeş bête hesibandin. Amal Clooney already represents individual Yazidi victims in three criminal investigations in the United States and here in Germany. And she will soon represent victims in a high-profile prosecution in another European state. Bjê Emel Clooney nuha temtîla hinek zehaya Êzîdiya dike sê hala yek ji wan li Almanya û dido li Amerîkayê ne û bjê wê hinek melefit dî jî temtîl ke qerîben li hinek dewletê dî Ewropî. But while there have been some important steps forward, many of you may feel that justice is much slower than you would have expected. Over 4 years after the start of the genocide, still not a single ISIS fighter has been held to account for their international crimes against the Yazidis, which are some of the worst crimes of our generation. Bjê kertê gelek ji we behwer bikin bijin heta nuha tiştek nehatiye kirin û gaznê xwe bikin. Fe'lan yani ev 4 sal çûn heta nuha. Yekî DAIŞî nehatiye hesibandin. Bes pa ev tiştê bê li ser tê li serê dişuxulin û ev tiştê bê înşallah. This is unacceptable. Yazidi survivors want and deserve justice. They deserve the opportunity to face their abuses in court and to tell their stories to the world. The international community can and must do more to make this happen. Dibêje bi rastî ev tişt nayête qebûlkirin wisa bête ihmalkirin. Dibêje dihayet Êzîdiya musteheqin ev tişt jî re bête kirin. Dibêje em ê li ser şuxulin û em ê dîfaya vî tiştî kin ke duweliyên bêne hesibandin. But although it is taking a frustratingly long time, there is hope. There is an abundance of evidence of ISIS crimes. There are many survivors who dare to speak up. ISIS militants are being arrested, and prosecutors in Europe and elsewhere have told us that they want to prosecute ISIS for the crimes against the Yazidis. Dibêje rast e wê gelek wextî be, dibêje bes her emel heye û gelek delaîl heyne li ser ceraîmê Daeş û gelek ji wan Daeşa hatîne girtin û hem dihayet Êzîdiya dikevê zehmetê dikêşin û dîfaya qediya xwe dikin û li ser qediya xwe dişuxulin û gelek ji ew ê Daeşê dike hatiye girtin jî îhtirafat dayîne wan jî divê Daeş bête hesibandin ji ber wê yekê emelekî gelekî mezin heye. And due to brave survivors like Farida and so many others who selflessly travel from state to state to tell everyone what happened to them, the world is not forgetting about the Yazidis. Sorry, which point? What? Okay. Û dibêje ew şecaeta ke Naciyata kêşayî û Ferîda kêşayî dibêje ev qediye gelekê pîş de birin û dibêje gihandine mistewayekî dî li ser mistewaya alemî. When I spoke to Amal yesterday, she mentioned that she feels like an honorary Yazidi. And I think we all do in our team, having met so many of you and having heard your brave stories. Dibêje wextê doh ez me Ferîda dîtî dibêje Ferîda got şerefeke gelekê mezin e ji min re ke ez ê Êzîdî bim û mujtemekî wisa sîngê xwe ji min re vekir û bûne daim ji min re û pişta me girtin. This issue is very close to our hearts, and we will continue to fight for justice until ISIS is being held to account. Dibêje ev tişt bi rastî nêzîkî dilê me ye û dibêje me mistemir bin li ser vî tiştî dîfaya qediya Êzîdiya bikin heta Daeş neyte hesibandin. In the meantime, it fills my heart with joy to see the resilience of the Yazidi people. After all that has happened, here you are, united in love. This is the strongest sign to ISIS and the whole world that ISIS did not succeed in its goal to destroy you. Dibêje bi rastî ev rîsaleyeke gelekê mezin e ji Daeş re û ji hemû dijminê Êzîdiya re û rîsaleyeke ji alem hemûkê re ke ev mujtemeke li xêrê vêk re radibin û destê xwe dikine yek de. Ev rîsaleyeke enehu Daeş nikarî vî mujtemeyî bidemirîne. Women like Farida have shown an astonishing amount of strength and leadership. Farida has brought international attention to the genocide. She published her own book, won numerous awards for her work, and today she got married to the love of her life. You are showing the world that you're able to live your lives again, together, full of love. Jinê weke Ferîda dike ev şecaet heyîn û dîfaya vê qediyê kirîn û ev qewet hemû dayne pîş qediye anîn ke kirin întîbaheke duwelî ji vê qediyê re çê bibê û gihandine mistewayekî dî. Farida and Nazan, I wish you both all the best for a wonderful life together. Ferîda û Nezhan min divê heyateke xweş hûn vêk re bibuhurînin û pîrozî bê li we herdûkan. Thank you. Şukran. Our final speaker for this evening is Mr. Ricardo Valadares. He has come all the way from Portugal to be here tonight. Cê me divê em bîjna hevalê xwe dî, what's his name? Ricardo Valadares ê ji Portugal hatî û zehmet kêşayê. As the president of the National Directorate of Criminal Investigation Officials and the Judicial Police of Portugal, Mr. Valadares met Farida in April of this year and has supported Yazda in their visit to Portugal. سيد ريكاردو او رئيس شرطة قضائية برتغالا اش برتغال هاتيا وی برین هو فریدا ناس کربو و گەلەک دعم ژ قضیە ئێزیدیا ره کریە. Here and here. This for me. Hello, everybody. Hope you hear me. I'm not going to sing. I'm going to try to pass a message. Me حاولین kurd kin êrege. Dear friends, entities, Farida, Nasam. Hevalê hêja Ferîda û Nezhan. I met Farida before I met her. Me Ferîda nas kir berî ez nas bikim. I read her book and I had the chance to know her a little bit in Portugal. Me kitaba wê xwend û ew dît li Portugal hinek ez pî re rûniştim. Just because she was jointly with the other Yazidi victims, Ji ber ew cizek ji dehiyê Êzidiya ew gelek ji wan dehiyê Êzidiya bû. One of the thousands of human targets of one of the most dangerous tormentors of humanity, the ignorance. Yek ji wan dehiyê ji hezara dehiyê Êzidiya û êd hatîne te'delî hatîne kirin ji munezema here ضدی حقوق الانسان و ضدی mirovatiyê. With the scientific advances on the discovery of the human genome, we realize through science that man only has a few more genes than some animals, so-called irrationals. Em wekî beşerî bi ilmê xwe û pêşketina xwe me keşifan inu em bi hinek cîn besît ixtilafê heywana dikin û em dibîjnê te neaqlanî. I like to believe that these very small differences effectively mark the distance between the men who live as men and those who choose to live in the dark, selfishly and self-centered. Some of them just focus on their needs, ambition, dogmas, or beliefs. Me divê ez bawer bikim inu ev teğyira besît bibye musahemek em kêriye ku dobên û em pêk re bieyşin û em ne xwe bi aliyekî biezilîn û bes bi nefsa xwe bifikirin. This option of not being irrational is translated every day in our choices. In the spirit of solidarity, mutual help, and in the ability to understand and live for others and for the other. Ev عقلانية هكا ام اختلاف الحيوانات هر بێ تەرجماندن انه ام پێک ڕێنا و ام پشتوانیای کو دۆدگرن و ام اختلاف ناوش نەبێ کو. Civilization doesn't need that scientific advances show us how fragile we are. Here. But I'm going to repeat it. Civilization does not need that scientific advances show us how fragile we are. There is an easy way to see that. حضارة بشرية نا محتاجي و بيشكتنا علمية قودا بيجي ما أمل في كونه دا أم بسيط وأم نتشتغل. Just look at the night sky and we can easily realize how insignificant we are. بس ئیواری دەرکەوە ئوستێرا بنێرە و تزانبی هەکە ئەمل vê kewnê de em ne tiştek. I will give you a small example. We have time. Ez ê mîthaleke besît dimewa. In one of the possible universes, science believes الكونك بتنه دا علماء bawer dikin we live in one with 200 estimated 200 billion million galaxies. Bawer dikin em 200 milyar مجرة الكونا me de. We live in one, the Via Lactea. Em li yekê de ne dibîjne مجرة درب التبانة. Our galaxy have 100 billions of stars. مجرة me بتنه مليار استيراتي دينا. One of those stars is the sun. Yek ji wan rojak a me ye. Around the sun, we have nine planets, and we live in one of those planets. Call it Earth. Li roja me neh kewkebid wê heyne û min ser yekê ji wan dieyş. In an estimated 30 million species, we have 3 million species estimated by science. Ji milyonet enwaet ehya em yek ji wan. One of that species is Homo sapiens, and we are 7 billions of individuals. 7 milyon enwaên ji wan yek jî dibêjine Homo sapien yanî em beşer yek ji wan em yekin. How insignificant and simultaneously how special we are. Em çilo xwe hesab bikin ino mutemeyizin ji vanê dî. Perhaps we should try that we are only special when we care and work to protect people's rights and their freedom. Divê em xwe mumeyyiz hesab bikin ji wan heywanata hemû wan enwaa wextê em kêriyek û do bên û heqê ku do biparêzin. We can and we need to cultivate the ability to decide every day that one owes respect to the other. Divê em teqafeta ihtirama yek û do li ba xwe zîde bikin û em qedrê yek û do bikin û piştevaniya yek û do bigirin. With integrity, to be courageous and decisive if in every small things we do. Em nezîh bin û deqîq bin li her tiştekî em bikin. The world is sick and tired of people that just go along, that doesn't care. Alem gelek tîşe ji wanê dike xwe bi tenê dikin û kêrî xwe bi tenê tên û nefsa xwe bi tenê. People that don't make any commitments toward the others. People that are indifferent to the suffering of the others. Ew ê heke xwe bi tenê dibînin û xwe bi tenê hesab dikin û kêrî nefsa xwe bi tenê din. This is one of our main responsibilities. Yek ji mesuliyetên me herin mestir. And the only way that you can be important is to build that same importance every day in the place and in the cause that you can. Tu xwe bibînî muhim li cihê li cih û mekanê heke tî de tu xwe bibînî muhim. With you can, with the persons you can, giving the best of you where you can and how you can. Tu xwe tu xwe bibînî bi hala ha xwe re here çêtir û bi kê re û li kê derê û bi kî xelkê re. In the end, if you are important, don't confuse it with famous. Divê tî muhim bî bes tu ne meşhûr bî, tu ne li şohrê bigerî, tu li ehemiyê bigerî. You do not die because you do not forgotten, you are not forgotten among the people whose life you have touched. In archaic Greek, the verb die and forget is the same. You only die when you forget. Heke tî wisa bî tu namirî, tu mînî dakîra ew ê te te'thîrek li heyata wan kirî, li Yunaniya qedîm de peyva ji bîrkirin û mirin yek e. Her dijne her dua yek peyvê. I would like to give you the message. Min divê ez vê risalê xwe yakim. We have the responsibility to be, we that haven't suffered the problems that you have, have the responsibility Divê em mesûl bin û em xelkê xwe re bisekinê te'delî hatiye kirin. To be like Farida, to be like you, the survivors. Em hemû bibne weke Ferîda, weke bibne weke Naciyata. Who have suffered the heinous acts that we all now know through the stories you have described to us. Ew ê ke muanat bi serê wan hatîn û bi xilala qisêd wan nû me zanîn. We have the responsibility to do good against evil, for with the light, the darkness does not exist. Divê em hemû bişuxulin xêrê bikin didî şer em zanin heka tarîstan xwe li ber rohniyê nagirin. I'm a counter-terrorist investigator. I work on the police that have counter-terrorism investigations. Ez wekî muheqeqekî cinayî min gelek qediye wisa dîtîn. And due to our work, we have many memories. Tabi'a şuxulê me gelek gelek wicih dîtîne. Many memories of the faces of the people who we could help due to the lack of we couldn't help. due to the lack of support, means, or conditions. Hinek ji wan xelka me nikarî em dema wan bikin ji ber îmkanat û ji ber wesîle nebûn. But I am also fortunate to have seen many victims smiling, thankful, grateful, in peace, just because we have decided to do something. Û ji aliyê dî ve hinek ji wan min dîtin yanî kenyek kete ser devê wan û bi hişk bûn û memnûnê me bûn ji ber me kariya em tiştekî ji wan re bikin. The best we could do with the means or conditions we have. Her tiştekî em karin bikin û li çi halê de û bi çi terîqê. You, Farida, and all the survivors here present, Tu Ferîda û hemû naciyatê ku li vir mewcûd are an inspiration to the persons that fight all the days against the persons that commit crimes. Hûn newekî îlhamê ne ji me re û ji me hemû re got heka em bisekinin diddî van emala. We need your courage to tell the truth, and we need to spread hope and the message that we are just one among equals. Em mihtacî em mihtacî dema weyne û mihtacî şîretê weyne got em karibin diddî van emala bisekin. We could believe in God, in gods, equal or not, but we certainly are equals among equals. Em baweriya me bi Xwedê tê gelek xwediya tê girtin ne weke yek bin bes ekîd em hemû li nêv yek de em weke yek in em hemû weke yek têne hesab kirin ka beşer. And all the religions have the duty and obligation to nourish the respect for others and their beliefs. This is the basic principle of believing in God. Ez bawer dikim ka inu dewre ê çend diyane hemû vê risalê bigihîne çend xelkê hemû inu hemû yekin û mid weke yekin. Today we witness the marriage of Farida and Nazam. Îro em hadir bûne li daweta Ferîda û Nezhan. We said to ISIS directly in the face, they will not prevail. Em ê îro karibin li wicihê Daeş bîjin hûn nikarine me. We don't have the ability to change the past and start again. Em nikarin tiştê çûyî bedilkin. But we can reborn and build a different ending. Bes em karin xwe bedilkin û nihayeke cedîd çêkin. Whatever the religion or the part of the globe in which it takes place, Heke tişkê diyane bî û tu li kî aliyê li kî cihê erdê bî a marriage can only be about sharing love and union. Zewacî hemû li ser hezkirinê û pêkvebûnê ye. Life is the ability to share. This is an abundant life. Heyat ji ser em bidne yek û do tiştê me heye em bidne ê miqabilî xwe. Remember every day that sharing is not having, but to give what you have. Bawer ke her ro her ro bîra xwe bîne innehu te tiştê li ba te heye tu bi hevalê xwe re share bikî. This fight is each of you growing, and consequently, all those around you grow with you. Em hemû vî alî li xwe bitewirînin em karibin misaada ê miqabilî xwe bikin a xelkê bikin. So, in my humble and insignificance, I would like to say to you share, Tiştê ez karim bîjme we tiştê we heyî bidne hevalê xwe bidne xelkê xwe. share, grow, inspire everybody with your courage. Bidne yek û do misaada yek û do û pêk re bisekinin. And you, Farida and Nizam, inspire all the persons around you as a couple. Ferîda tu Nezhan hûn îlhamin we îroj xelkê dora xwe hemû re. Showing to humanity the examples of courage and light you all are. We ji beşeriyê re xweya kir ka hûn şucain û hûn karin bikin. Health, happiness, and light to you all. God bless you. Xwedê misaada bike û ser xêrê bê daweta we. Thank you. Qisûrê efû kin heke me dirîj kir çîqekê me hûn haciz kirin. Em êzîdî bi hiznê di vê gire bûn bila me bi xweşiyê jî vê gire rabin hûn bi Xwedê kin. Ferîda gelek zehmet kêşa îro daweta wî ye hûn hemû ji dilekî bi hişq vê gire rabûn û hemûga dîlan kir. Birayê min zewicî piştî van ehdata me weke xwanekî da me hefle çê nekir û me dîlan nekir. Ev çar sal e ez neketîme dîlanê bes li ser xatira Ferîda em hemû kê vê gire dîlanê kin û ez ê kevme dîlanê. Bila ferqa mûsîqê kerem ke. Xêrhatin ji bo Êzîdxanê hemiye. Şerq û Şam, Êzîdî ser sera û herdu çava hatin. Silavê ji Êzîdiya tebaya re. Êzîdiyê Welat Şêx, Rûsya, Ermenistan, Corciya, Sûriya, Tirkiye heta Emrîka her Êzîdxanekî li vir hadir bûyî ser sera û herdu çava hatî. Hol hola Tawusî Meleka bijî Êzîdxan yek dest yek tifaq hûn ser sera hatin. Silav û rêzê germ ji terefê Mazin Elyas. Ser xatira xalê bûkê saet bi xêr hatiye. Saetê delal bi xêr hatiye ser sera ser çava. Feratî nale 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 Feratî nale nale wî xofanî min nale nale Xofanî nale nale li ber hatî qirş û qal Ber wê de qirş û qal û mibge kinê sêva dale Kê dostê sêva dal Ê dostê sêva dal ew nacî dixwe bê dinale Wek dixwe bê dinale ji ber evînê bê hal De dînêv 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 awrê dayka te dijwar e. Mazinê delal bo çavê kî bû? Ziravê le ziravê le zirav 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 ziravê le ziravê le Leyla le ziravê Mecnûn bala kafir bavê Leyla min ziravê Tagrîhana li ber wavê Leyla le ziravê Şelo pêvem tu kes navê Şermînê bi ziravê Ramo zangê du do sisya çaro pênco şeşa heft Mevdalê bi razî navê Leyla le ziravê Kuçik bava dil xiravê Leyla le ziravê Ji ber şoka min ra navê. Qurban gerek dibê serî deng nayê min. Ji kerema xwe. Zirav ziravê Leylanê Leyla ziravê Bejna deşta garîhanê Leyla min ziravê Te ez kuştim bê ujdanê Leylanê ziravê Xwezgam çavê te bira Mûsa ger. şehîd bim li otobanê Leylanê ziravê heke ez bimirim li vê kolanê. ولكن ليلة مالا مني واي واي كيفاش نزرب بليلة تاكي صوصني واي واي ازوكني جفيني هوتن مرني واي واي الرمضان لكني تنالمني واي واي رمضانك لكني درماني مني واي دي وزنك نم ليل ليل ندري واي واي دي طقري حالم ليل ليل شهدا بجم واي واي از عقل خوردا و ليل تقرم دا بجم واي واي عشقا كركب ليل ليل استرا بجم واي تقول شو قربان سسي هر سمكة پاییزی اكيد. هر شارمك پاییزه غلام سیبز که خیزه هفت خوزیام بوی خوردی سه اینا و سه سلطا و سه لحظه سری ممکن تدرخی وكوري كلني هفت سالونا آواکی میوان داوت آبجیکی Bejim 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 vay lelem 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 Hadi bejim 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 Stiran ajwara dejim Aşıkı qîske dirêjim Midvê rûkê wê maç kim newêrim navê wê bêjim Rêzê gerim bi navê هنرمندê hêja destxweşê orgê Naciye Delal Nacî Şingalî pîroz baye bû ku zavet kiş dil û can heme mêvan bixêr bên ser çava ji terefê min jî tevaya hunermenda hunermendê hazir bûne ser sera ser çava hatine her wisa wênegerê hêja Tahanî vîdeo tevaya xebatkarê Tahanî vîdeo Laliş TV û heçî hazir bûyî ser sera ser çava. سلام ريش طرفي مازن دلال. بو خاطر سعد دلال. خالي بوكي سچوادي گلگی بخیر. بو خاطر سعد. جلای مازن دلال. بخیراتی سچوا توایا شبابت عزویا. توایا میوانا. سر سر سچواتن گلگی بخیر. Xêrî pêşî mam ser sera ser cavatiye. Bejna keçikê le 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 bejna keçikê bejna delalê şêrînê xweşikê sedek semavî gundî nalcadê memikam mêrkê te bimre selamet war qaso bike. Bejna keçikê şidila û kîrazim Sîngam te gewre berfal hezazim Sîngam berê te gewre berfal hezazim Keçik zaroyim nazdar xeşîmim Dorîm bilmez de çivkim nayê ranazim وزب قيرين كم لي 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 وزب هوار كم دريه باجرو سرسيغا قالي قوري باز ما تنازرم زكنم روينم زندو سبروينم كم خم هنم شكرم زكنم روينم يانا خم هنم شكرم. Şematullerinizi var var şematullerinizi Diskurtane kerdizi Hafiz kerma fetisi Maşa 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 da maşa da maşa Hafız maşa Maşa da maşa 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 da maşa da maşa Hafız maşa Çe hafız gibi kabana نخوين اسكابينانا أطعم روي همي ترى أنا غير كردانا الجزيرة بوطانا باجو دباجو دباجو باجو دباجو دباجو حافظ باجو. سلامو رئيس بوچاوي سردار دلال سردار مني هيجا قالك بخيراتي سرشفا. الشوم مالا دلالي وزهات مالا دلالي دابر من سين يا صوارم ترمايا كردان كاني كردان شو الشنغالي حافظ كربا دنالي ماجا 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 ماجو ماجو دماجو دماجو حافظ ماجو ماجو دماجو دماجو ماجو دماجو دماجو حافظ ماجو حافظ يبقى مالا نخوين اسكابينانا حطو عمري وي حبيب فرانا غير كردانا الجزيرة بطانا باجو دباجو دباجو باجو دباجو دباجو حافظ وانا. سلام جمالا شاوردی بوی بو خوزاوا و دخوازا دره کانیت کن. Jina cem herin. Xweçavê topa hunermenda û dîlana wanî xweş Hecî Reşo, Qaso Simoqî û Simayê Reşo. De yar yar gulê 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 Yar gulê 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 Bagrî halê xurne filê Doza lawkê gundî ji dilê Şêrînê dev de gul Min ezabê dibû baqilî Şêrînan dev de gul Ji baqileke xwe dayî serê memika hildayî. Ay hay ay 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 vaz gülüm gül azifime Şerhine devde gül ama şeke ilahime Şerhine devde gül yeke binin de dua binin siz ya bin Yeka çara vezevime Şerhine devde gül güle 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 güle. Heliyam dijmin nema ji kerbê her do jinan. Heliyam dijmin nema ji kerbê her do jinan. Silav rêz ji layê Casim Qasim û aîlê xwe li Iraqê Hisên Îbrahîm. Şebabê Ezoya bi xêr bên deh û dike diyarî. Ho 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 navê yekê Sultanê yan di diwa Eyşanê. Navê yekê Sultanê yan di diwa Eyşanê. Yek min dişîne sûkê yan di min çîne dikanê. Yek min çîne Mêrdînê yan di min çîne Batmanê. Heliyam dijmin ema ji kerbê her du jina. Yek li ber serê min a ya dil ber ligê min a. Bijî Nacî bijî bijî bijî.